ambiental es nuestra prioridad y proponemos concretamente un compromiso para todo Chile y en especial para las víctimas de violaciones a los derechos humanos, 1000 especialistas médicos. Lo digo claramente, si la formación es lenta y si los actuales especialistas médicos de salud mental chilenos son escasos o no quieren desplazarse a regiones, los traeremos de afuera, sin ningún problema. La inmigración también puede ser, cuando es planificada, una enorme solución. No me temblará la mano para resolver este problema, que es doloroso, una cicatriz en Chile. Los derechos humanos son evidentemente esenciales, son como la seguridad, son basales. Sin eso no hay nada. No hay conversación, no hay debate, no hay democracia posible, no hay Estado de Derecho. ¿Qué proponemos? Primero, confrontar y frenar duramente a la derecha dura, desinhibida, que viene a provocar. Lo segundo es una política de búsqueda de la verdad. Yo he planteado que todavía hay demasiadas sombras y oscuridades. Y lo más grave de no saber dónde están los detenidos desaparecidos es que algunos sí saben. No solamente el dolor de no saberlo, es que algunos sí saben. Y muchos de ellos están presos y no quieren colaborar. Presionaré fuertemente en el debate público para que sepamos la verdad. Pondré a disposición los recursos técnicos para que el Estado avance. Sí debo decir que yo fui muy crítico de la transición democrática. Creo que fue una transición extremadamente lenta, pactada, transaccional, donde en el fondo se hizo justicia en la medida de lo posible. Yo no estoy de acuerdo. Efectivamente, el Estado tiene que comportarse como un protector. Tiene que haber Estado de Derecho, imponer las reglas, las normas. Y también es cierto, cuando el Estado abusa, ¿sabe? Pedir perdón a nombre del Estado de Chile. Eso hará un jefe de Estado, lo haré. Por un conjunto de anomalías institucionales y violaciones a los derechos humanos. Chile, el Estado, violó derechos humanos. El jefe de Estado debe pedir perdón. Ese reconocimiento es muy importante. A la misma hora que impone y hace respetar la ley. Pero también la reparación. No todo el lenguaje. La realidad existe. Habrá una política de reparación responsable, auditada, sustantiva, no como si esta transición que fue paupérrima, no a la altura del dolor de muchas y muchos. La revuelta social, llamada estallido social, no fue un grupo de rabiosos enojados. Fue un grupo de seres humanos que masivamente, de manera sostenida, expresaron su rabia. El cemento sobre el que marcharon fueron la bronca contra las AFP, que son una enorme estafa previsional. No es cierto que esa rabia devino en nada, debió haber sido una fuerza transformadora. Pero entre medio hubo gente, vecinos y vecinas, que nos dejaron ciegos. Otros que perdieron su año escolar, perdieron su trabajo. Comerciantes que perdieron sus ventas. Tiene consecuencias este enorme fracaso de hoy. La energía transformadora de la revuelta social terminó en nada. Entre medio, habrá, eso sí, una política de reconocimiento a lo que fueron graves abusos policiales y también dura condena a quien agredió a policías. Ambas cosas son perfectamente posibles. Un presidente también tiene que arbitrar entre la justa protesta y la demanda y el respeto al Estado de Derecho. Así que habrá, por supuesto, políticas de acompañamiento y reparación, pero también búsqueda de la verdad y también de nunca aflojar respecto de que se puede protestar siempre sin violencia.